بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. كما نقولك الله وانتنا أوتني يا النبي من دنا محمد صلى الله عليه وسلم. ألم ترى ما فاي إلى الذين كتيمنا نافقوا إذا منافقا وهذني عبد الله بن أبي بن سلول ودي كفل الموت يقولون لإخوانهم يتني إياخن إننا هذني يهودني بن النذير الذين كفروا كبن كفرهم من أهل الكتاب جل الكتاب دانكونا هذني يهود بني نذير يتني كندنا منافقني كويتني يهودني كندنا لئن أخرجتم wallahi gara ka baga ni bakka madina no konga la nakhruzanna ma'akum ukuha ubakka kasini khayya kunti tokku khafalle madina no konga inda khata bakka madina isu wa khabaka do khabatanga la nakhruzanna ma'akum wala nuti'u fikum ahadan abada wonte sire su nyamar ndi xamne la gana khakun lo gonde nkamma wonte muhammad nyamar ndi xamne la gana na kharago wonte kenyana وانتم مامور يا من قال لك ده نحكم من نديرون كورخو ابدا ابدا وان قتلتم يلي غنا خجا يعني محمد دي كب عيسى بني غنا خجا شو لنشرنكم وكفنا خيا وقدمنا محمد كما يا صلاتي والله يشهد انهم لكاذبون الله يمو شدنا تكون غارانتو نيا يعني الله فارغنا في خطبك مدينه يكون يهود يكون منافقين انتبكا نعم دي غارينا فو غارانتو يعني لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. لئن أخرجوا محمد غنا كو يهودي خطبك مدينة يا أغني بنو نذير لا يخرجون معه منافقين يكون يتبقى كفينيا digarenya ko ita baka kafiniya wala yin qutilu yali muhammadu do islam ni ngana bani nadir ko gaja la yansurunahu munafani ko digare ko inti de mana wala yin nasaru har indi de ma yinnya la yuwallunna al adbara yawurnu na nyafalle ko yanwa summa la yusarun sage inte de tikana inte de mande tikana nangira labanya naam لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. لأنتم والله عندكم مؤمنين ولا عندكم سلامي ولا أشد رهبة خيا خانتا كون قتني خيا كمن قتني في صدور منافقين كودو يهودين في سند من نو يجي من نو مانا يعني منافقين كودو بنو نذيرين كو يكن نخف مؤمنين يا من الله ينكو تهار الله ينن خاتيما يكن كان نخاي مكو بيدي انت كان الله ينن خاتيما كلما انت كان الله كلما ما توجي تنان ينن خاتيكي كمري فينا مال فيامانيا يكن كان نخاي مكو بي كن ينكو يعني الله يميلنا كتينا ذلك أن تموري بأنهم أنكم منافقين ورد
andi kun yahudiyan wari kun kitab gan ko banu nadirin ko ande kengo rasbabunga bi annahum qaumun la yafqahuna surani intalla dinantu intalla khimantu intalla darajantu inta islama hungina inta kenya subu nan ci igakam na khaya nan ko to halalla yangan katena na لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينكم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون لا يقاتلونكم كو كتابيكو كو يهوديين كو بني نذيرينكو انت خجاجا جميعا يشورا تساكن ننكفي ننقنو خاي نخجاجا إلا في قرى المحسنة ما كانتاتي دبوبيني يورين تونغاني تتغينا دبوبيني إفنان تونغاني كاني بيني إفنان تونغاني تغا كورينغان تنغا يعني انت ساكن نخجاجا موك ميغانا تغا كورينغان تونغا نكو تغا يورين تونغا نكو أو من وراء جدر ولا إذا تغا ينفالي أو خرنا أو من وراء جدر أو خرنا أو من وراء جدار ولا إذا تغا ينفالي كيف ننشاكو خدينا نشدي يعني برابرنا فاس أم فاس قد ينفع إيجي ينفع نقلمه إنت سافر إذا نحن سافر نحن جاسو إنا تغا كورينغان تونغا نكو أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد عند كورده يقول نحن كتنياني إيمان خانا يجمعين كتنياني يجمع كتنياني إنا خانا يهودياني كودو منافقني كو ولا يهودياني كودو والنصارى أهل الكتاب كتاب غانكو كو يجمع كتنياني نخانا كنا ندومبا كنياني نخانا انتمامولا كتاب غانكو كسلي اليهود والنصارى ولا منافقني كودو يهودياني كو انتمامولا gajan kotenyanya ko konna ko kotenyani na hanga hasabum jami'an annani wariya antini ku kun khana limunya antini ku sollo mun tuni ngani baniya wa qulubuhum shatta anani isollo mun patanto nyani me kafman ton teme ngani bani intimemula kinya gani al yahudu wan nasara wala al munafiquna wa banu nadir ku gani getiti abu madina kumba kadiba digarinya ko كنا ندومبا كونياني نكانا كوتو يعني أنا ورانتي نشوني نياني بانيا وقلوبهم شتى ذلك عندك كم ولا لأنهم أسبابنا يكون منافقين يكون كتابيكو قوم شوانيا لا يعقلون يفرنغا كده انتتو انتهى فلان انتفامو يفرنغا كده انتتو يعني إذا كنت تقين كده كده انتتو باو حقلتي حقل اللغة نعم كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم عندك بني نذير كوردي نيغدي إخبارين خاصين تمو نيغدا ينغان خاصين تمو كمثل الذين قيموا مخان كتو قيموا مثالا من قبلهم كل كل كانيا هذا القريش غانكو إذا جانغان قتن تمو بدر كوتنا ولا بنو قريظة الله فارنغ دي شرغا من قرشي ولا بنو قينقاع إذا كتبك مدينة كبني الذين كو خديا يكو كم مثالا كن تعرفون بيني غداني كانوا ذاقوا وبال أمرهم إذا خبارين خاصة بدي خبارين إذا تمو يعني ولهم عذاب jangan kata ni jangan kelaman kota na alimun moman dan agak ni jangan kata ya banu nazirin ko banu qurailan ko quraislan ko kunci kalian tamu badil kota itu sebarang khas yang tamu badil kota nah كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك
ربك إني أخاف الله رب العالمين كسر يهلك مغنى أدي سنك مغنى أخو الشيطان أجتي آدم رمندنا أغني الراهب برسيس لبي تبابو موجي أتغنني برسيس يعني الشيطان يتبعنا أكفر كافره فلما بريبه كفرا لبك تبابو موجي كافره هو قال الشيطان يتبعنا إني بريء منك إنك باري تنعني جلانه إني أخاف الله إنك كان الله يهو رب العالمين الله كده بني تلفونين كمان يعني وخسني لتني يريا ننتي يعني يقمنا يقواني أقال نغاني نبنينا ورونغ نارو أنا دقول لبك سوما أنك سوما أنيا لبنينا إتاجل من تكنا بنين نقول كوري يباري هاري كده مثل ورا كنا غبوندو برازانا خاندا مثل ورا لبي وينو أباني غبونين نقولنا أدلا باتنونا إنني دوغوني نغانو باتنا يولنغ رينتام بينديا kongoni kwanda ko labbe ke daga cikin to kuci ku igana to igana igana labbe ke sigin dia shukuba shu ane kongo lemen ke le muru nyawta ma kan tetugal isunyande ke labbe ani gunde no gonya yani ni brazado gabon naha ke ku labbe ni ku ikunga ina sawma anya dabarna antu sawma ado biao ado masajidu ifa kuma tonya ni mewe kwa sauma ake kenni wana sarninya ibati no ku ilemu kanali kenni ibati no ku koro yani dia u kenni yahude ni ibati no ku koronya masajidi kenni islami ni khalle yani ke labbe kundu ada tandu meshini anya agalla bata yeta jile men no gunnen no nga bo khisanga idi ibagu mewe fone yoni ti tunka nyugo nyani len nyakari mbane imaka bo len nyakari ke gida nyugo ngama ma gida nyugo na katime len nyakari ke shaytan yanda watelo ya xanne ki aga mu leena labbe ke jarmi quoi shaytan lina tulilo ya xanne ki aga da tulilo yi de dum konti a xante tella kini barsis aga gunnena bawo ado Allah na xalli nyani may jaram idaga kini ya doro sankan chonguriya ananya ngi gandu nyankani ni kattayi shaytan dira nganke nda wandire men lo wure dum kundu foga na daga tika wure duki ina an tokka yade an tu kiya xamni tunka ni le menya akona siga ni kafni du kamunga shaytan ko sharaga na yamba kane maga sakka de nan golle aga de no golle be kita shaytan ni katti ya ti boni dan ko anda ga no gonta ko wandire men ngai dikina nan tan na jala no gonta khayi anta fayna na kari akari anna bulu shari'a nga yani asusho kunjenya ndigan khande ngana foko ko isaqaya خوشي لمن اللغة ada kari anu kunci ada kari ada bulu syaitan giri nan daga akhir man yishuku ini bani fo sudah wari nanti awa ati tilim dengan talla syate nyanki nyaga karai da bulu syaitan itu ada garingnya ko ada nonya takhil ada ke kuindi langa kare bani dia ada tata kapal wati ke de kuyi wori uri de ike de wori ya woni ya kanete o kada ka akini labbe kebe ada nonya takhil ya da khuside bani ngado wori men iti qoron giri wonda katte yi woni ya kare na yalla ga kara ga bulu ana akhabran ko wona cega aga daga shaytan di isaliya shaytan ti awa moni dan qoron ko ifairi ni katanga de angaro no gonta wondre me bangre kan akhi ifairi ni katanga de wa iri di yang kaliba ka sangan chonga ida da tengale de benga ati sasa nyanda loke mosibo no nga sire suran tambaka ke mosibo nke banan katake ambaka ke mosibo no ka anga mulina mbugu mosibo ke annan ciudinda yani akwai shi shaytani nan ya Allah ti kama sai shaytani iti qala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka aga ciuda ngati ke bari killanga inni akhafu la rabbal alamin amma ke worde yiwo ke ita tandu messina nya galla bata o sirha ke no ko ay bunga jiri chala no tandu messina galla bata afa shaytan rina sankundi na gani jahanna bay yani ko taban amu dina ke dina nyanni wana sami wu dina ke yawde wu dina ke dina nyanni ha gama to woni ti yalla fare ngam to woni qur'an yani
bimana Allah gadi subare la na bono ni subare bono o yani de fisa kerti kunda fisa ni fila na no nga isumba na ibugo me wure fonni ata ijidi ndi na ko to ne fonni ata isu saraha ke no nga kay go khibare ngai bum kasirinti ati kay go do yani ke ton kadi ya jurayji khibare idi me walide ha bawo di ke yang kan di bakka sankan to ngadana daga kan nganda daga kai jurayji ken ka ya khare nyalli aha ya khare mfasikh nyani aga debe no jena nan kore ani aha ga de jurayji khibare mu ko nan talla ko musire nyani aha wi nan ti tele jurayji tele ajarabi yani ya daga soko jurayji sankan to mure shawma daga soko wure gunnen no nga kudo ma jurayji yakana kati nan jarabi idana Allah kuta jurayji ma radan ku inna do aga saka sankan to kewre nagana ko ko sirna ni no nga ken to da batina no gonta ai yana ga no gonta ai ya daga kani ngati jurayji anda no gonta ai kiya de ken garanti jurayji ya de bi dum ko no ngiri nalli jurayji daga na kan di baka sankan to nga na kan baka sankan jurayji da ne inda mannya idraga na katu ken kam man ci ga katu a hasageliya dakhili ku daga family ati nkama in challe ma adaga di challe nga abara sa kan yumun yo sahen ka dallanga sahen ti Allah ta jure zikari an ga ma do jina na ya garu nya gon ta funna ya asabu munya kenya ga daga na katu ati sa bo ka ga ke golli ngi ngo xabi ndam man ne damari ida ke han pulan ga de nya man gon ta khayba asari are ni ma kha ya kale ke ta nyare ne jure ti ke me ke dina nga kale le dina ndu le litike idena ndu le litike so gondi jure yi jonga jure yi to le ne ke ga na ga go kana ga tin ya gulam man abuka ya gulam man abuka ya gulam man abuka dena ndu menti ke na ga na fulani ya ni mtaba ya mari na li so kan kan jo kya wuri na ga na ke di ni na so godi ma batte ha yare minni to ba kan ko li awara wonan can kan ta kan ai sara ke no ko kudo na ta wo ko fa afa olele ne ai sara ke no ko ati ti ndu wo ba kan wonan can kan ta ga kan nga ati ari kadin can kan ta ga dore nga kana wori mo ko ngata yani ida can kan ta ga dore nga ida to mo ngi daga ita lan ce bu jure isia akendo barsis isi sanin de me wali ide me wali kede kanu messi ne nga galla batta ko tabani shaytan de jahanna bon ki galla batta bu ne nga ya harin fasile ti jarabini Allah da kisibawo mu'mini yani khaida ko tuken na ku do ga da sarana nga aga da lungu ko aga ma sarana Allah yani tamasal ash-shaytan iji qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin na'am فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين فكان عاقبتهما يعني لبكيدو الشيطان يفل إلا غيرن لغنيا أنهما يكون في النار daga jannaba ya yiro jannaba yimbe nyano ko nga khalidaini duma no ni fiya siya jannaba no ko nga wa zalika anda ke worde anda ke jannaba wor anda ke ngan kate worde anda ke lagar mo bra worde jazaa'u zalimin to nyumundanu tuga dinniya shiro men gada du to nyeti yani jeni nga na du to nyeti kasra nga na du to nyeti musrika nga na du to nyeti nafra ko na du to nyeti bilandun ka ko nga ituga dini ke janna be Allah gano do islamin le muntanga ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun بما تعملون يا أيها الذين آمنوا يخافون بنيكتي خطون دي تلا يا أنت خطون دي الله كتابنا القرآن الكريم أنت خطون دي الله فارنا محمد صلى الله عليه وسلم اتقوا الله حقنا الله يعني اتقوا الله حقنا الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما ينكي أن نفسكم فايدة anga da kebe
qaddamat li ghadi angara kebe golnya na waradu kane kumbane danga angara kebe golnya gelle kherindo bonenga ani menam pai katte yade adamaren me yani yille ngana karanga golle be na kiyenga na kanu antari yoni tudu amu gudi yoniya angara golle shunya kherindo kherintana yimena kembuga siringa de kempa ya siringa de yani wattaqullah hankanallahi keni tawkidunya ta'kidunya ittaqullah fana kedanga wattaqullah hankanallahi de inna allah khabirun hanatu allah ni yinga nanya ya bima ta'maluna ti fofoshu kada kenyana min khairin wa sharri kada fofo nyana yani allah wayingi allah ya khala allah nitu naam ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون يا مؤمنين كما كان يقول كتاب كم كونغدي كما كان يقول منافقين كونغدي ولا تكونوا كالذين نسوا الله kama kanya ko yemu mo ngade igida Allah batten to kononga lalla nyamar khalla gamden to kononga fa ansahum anfusahum Allah kadi yani imu gundi imea itari imetu hari iyo kike khimo de gai tikre de gai intaratu ena na mallatu antani metu no de ani idalla batten to kononga nasullaha taraku ibadatallahi wa ta'atihi فأنساهم أنفسهم الله غادي مؤمن دينيا غادي مؤمن دينيا فأنساهم حق أنفسهم فلم يعملوا بعبادة الله وطاعته ولا طاعة رسوله ولم يقدموا لها خيرا إما خير كان يوم كان نتاعون يوم كان الله غادي مؤمن دينيا أنغا الله باتين تقولون نتال الله نمؤمن دينيا أولئك عندكم عن كتب ردون كون ورد هم الفاسقون كون الخارجون عن طاعة الله وطاعة رسوله إلى طاعة الشيطان نعم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لا يستوي أصحاب النار يعني لا يستوي أصحاب النار أصحاب النار هم الخاسرون وأصحاب الجنة هم الفائزون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة يعني جنة بيمبلوانو أدو الجنة روانو كنت نرسا كنت نرى هردنا يري سكت الخيامان كوتان كنوني انت بانا انت نرى نتوتي أصحاب النار هم الخاسرون وأصحاب الجنة هم الفائزون جنة بدون كونو يعني سر خسارة يعني سر كردينتو أما الجنة دون كون الجنة روانو هم الفائزون الناجحون يعني الناجون من النار الناجحون الفائزون الله قال نكف كن جمع سر كن يعني سر كيسنتونا بكا جنة روينا الله قال نكف سر كيسنتونا نعم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون كما نقول كلامون جنا أي قرآن تيترين كونغو دعنا كقرآن جن كيديا أخبارهم كوري أبانغانتي أدرجان كلامونتي أتلو أنزلنا هذا القرآن على جبل وكان كي قرآن ينقل جدنا كما يعني وجعلنا فيه تمييزا وأقلا وإدراكا وكان كي قرآن ينقل جدنا كما جدك نا حقل اللي نا تمييز اللي نا بما نا إدراك كله جدك يا لرأيته أين من نبي ولا أني جدك ولا خاشعا أقعد ما ينقل الله دعنا أقعد كان الله يا متصدعا أقعد كرني بكم يا من خشية الله الله كان من شابنا وكان كي قرآن ينقل جدك كما جدك كرني بكم يا yani gidan da yan fatika ga wuru ya kan jini ga bakai ku famu rogi jiri min ki bugu gidunya kan jini nyani ka eki wo ku ina ko ne kan o ya kan jini bakana o ya kan jini tabaka ke qur'ani ganyan ka gidan kama
ana duma yankana Allah dana abohini bakkame ya min khashiyatillahi kha Allah ti wa tilkal amsal andu ku talibi warge nadribuha way talibi ku katalin nasi hada mara munya dana wonta talibi ku katade lil bahaimi dabani nanga talibu fo shwa da mara mu kuiba mu fo shwa da mara mu ku shuide ay fo shwa klantu wala ga haklantu yani وتلك الأمثال نضربها للناس لا للبهائم لعلهم يتفكرون كل إن يسمعوا إن يتحسنوا إن تملكي كقرانيا نعم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله تغني الله نبتي فونا الذي تنككيدي لا إله بتي كمن شوغانتا بتي فو شوغانتا نونا إلا هو كمن الله بانيا الله بانا نبتي فونا بتي فو شوغانتا نونا الله تنانغني كنا عالم الغيب والشهادة عالم السر والعلانية Allah ni gundondo banga yentuananga Allah ni fi muguntentuananga ado fi fu hadarinke الغيب الغائب والشهادة يعني الخابر الله نكتوانا نقول هو الرحمن الرحيم الله ني الرحمن الدنيا والآخرة والرحيمهما الله ني دنا الله رسول نيماندانا ayani duna do lahara su hinnananga Allah ni hinnananga duna dun ko ndo lahara dun ko ntwa Allah ganna hinno duna ganna hillo lahara هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق الله يعني بتفونا هو الله يعني إله بتفو الملك ولا نتونكا الله نتونكا الزمان قدايتني لمن الملك اليوم جلالة الملك كن الدنيا الزمان قد الله تني لمن الملك اليوم كون جابنا تني لله الواحد القهار الله نتونكا القدوس Allah ni tunka shenenga Allah ni tunka barkintena al-Quddus at-Tahir al-Mubarak Allah ni shenenga ni abarkintena ni assalam Allah ni kishinga nanga Allah yimeni kishenya ya Allah kishinga ni min al-uyub wan-naqa'is likamali yani likamalihi fi jatihi wa sifatihi wa af'alihi Allah ni kishinga Allah kishinga ni min al-uyub wan-naqa'is Allah kishinga baka haybadu Allah kishinga baka nahasiye talla khibarenga halide talla khibarenga natuti Allah timmantenya ni ijatin nogonga Allah timmantenya ni imakan kuton nogonga Allah timmantenya ni igollun nogonga yani kenya Allah ni assalamu kishinke ali kishinda nanka al-mu'minu Allah ni annabi ni mun do khifaru laga ni tongondiwo Allah ni mu'minu kana ni tongondi mu'mina kun nogonga al-muhaiminu Allah ni ash-shahidu shedana Allah ni attalu yingana ala ibadihi bi amalihim Allah ni shedana Allah ni yingana ikomo ku nyangollun kamma adi digan kamnun kamma wa shedana wa yingine Qur'an keni muhaiminun Qur'an keni shedana ala jami'il kutubi Qur'an keni shedana aya ni yingana kitabun kamma al-aziz Allah ni ndana funda lakanyana al-jabbar Allah ni nekundana kebe fushunti Allah galla Allah kanyana Allah ni nekundana ayiko mun nekunu ti fuqarahu serente fuqarahu mulla ayiko mun nekunu ti watte serente watte mulla ayiko mun nekunu ti kalle serente kalle mulla Allah ni yani al-aziz ni ndana al-jabbar nekundana
المتكبر الله ني تنكدري الله ني تنكدرنا الله درنياني أورجين تنياني بك فنشو كمايا يعني الله درنياني أورجين تنياني بكي كمون توني مندنا أنت كم باني شو تونيانا أبدا الله ني مرانا أو أكلا مندنا أورجين تنياني سبحان الله الله سنياني أسبه مسنون ديني سبحان الله الله سناكم مصدر نيانكوا سبحان الله بمعنى أسبه سبحان الله مسنون دين الله سناكم وقال ما قلت يرى فتقول أنت سبحان الله سناكم الله ده أنت مصدر نيان أنتنا أسبه مسنون دين سبحان الله الله سناكم بمعنى الله سنياني يعني أما بقى فوق يشركون مشركين إذا كان كفلا يا الله نانشون تجلي الله نانشون تجلي يأكل الله نانشون تجلي رنة الله نانشون تبقى كفلا ما نعم هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الله نبتيفو الخالق أيان تغندانا البارئ أيان شلن دانا جاران دانا البارئ أولي وينا قد تغندانا بارئ النسل يمكن ان تغندانا البارئ أيان قد بارئ يعني بارئ يبرئ يعني الله ني جاران دانا ني شلن دانا يعني المصور الله ني يمكن تون شوران تغندانا إيماني لنغاني نخونا يعني شوران دانا ني الله يا يعني شرانو يقولون لنا إنه له الأسماء الحسنى تغشرون الله دنا يعني نقول له الأسماء الحسنى فادعوا بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون هذا جوني قدودما سيجزون ما كانوا يعملون على يعني يرقد أتي ولله الأسماء الحسنى تغشرون الله دنا nanti Allah tankade do toni kadi yani maha isu safante nga o kitin daga ruku no ko kullu yani noge ke tam tancege do banya safante ni noge ke ke tamudo sobu ke safante ni ke yani birak ma yani bil afqal angana tamudo sobu kafu tancege do bani kana an ko na fulamani nyaka pa fokore nga yani jamo ngara ana fulamani nyaka pa fokore nga tamudo so angana ko tancege do bani angana tankade do kabwa segudo bani kabwa tamudo tancege tankabe yani isavante nga tilami ni kitunno yo kafir ni kitunno ya munafiq ni kitunno ya damare min ju kitunno ken pati islama o ken pati kafira o wala al asmaul husna tankabe do toni kad yusabbihu lahuma fontu wa sallini allah danga yusabbihu lahuma fontu wa sunudi allah danga yusabbihu lahuma fontu wa subhanallahi ko allah danga يعني تغليبا لغير العقلاء التي ما تغليبا لغير العقلاء التي من كان تغليبا للعقلاء يسبح له ما فنت وسنون دين الله دنا فنت وسلم الله دنا فنت وسبحان الله كون الله دنا في السماوات والارض فوق كم بدوني نيام بدوني نكونا شو الله بتا يولا سنون دين بكا كبلما يوسبحان الله كون يوسلم وهو الله العزيز الله نيندالا فونتا كانيانا الحكيم الله نشيتوانا فوشو مونتين تالا يراني سمون